I ma na laho pasahathon turuturu ni sipanganon. Raja nami, Ompung Doli, molo tung mangkolit di hami raja nami, di sibahenon nami on, mangkolit tu hadengganon ma i. Anggiat tu joloan ni ari on, boi lam paringkathon tu hamu hulahula nami raja i Silitonga. Asa dapot ma songon nidok natuatua, asa tintin di na manopa, bulung na iles di ruma. Songon on pe holiansa na boi hupatupa hami tu hamu songon turuturu ni sipanganon tu hamu hulahula nami raja i Silitonga. Sai Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, nunga sahat pasahat hami songon turuturu ni sipanganon tu hamu hulahula nami. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, songon i ma hata sian hami, jala hita ma. Jadi mauliate ma amangboru, hami pe ra ro ma hami pasahathon dengke nami ate amangboru. Mauliate, mauliate. Jadi, dison hami ro tu Barat, ate. Molo tung pe tulang marangkas na ro, alai sian boru hami saluhutna tu omakmu, ate. Langsung ma roham bere. Songon pe haroro nami tulangmuna na adong di luat on, di Kecamatan Parsiang. Asa dohonon ma sude tua, bagot na marhalto, niaga na sirobean. On ma tu hamu bere nami na manganhon, tu gabena ma hami tulangmuna na mangalean. Berarti kalau di tapian, berarti hamu bere, mangan rabuan di parserahan i. Siapa sih mana bukan pasamuran parsaulian? Sahat di solu, sahat di baik morena, sahat di baik sahat di kesimpulan. Sai sahat ma i tu panggabean, sai sahat ma i tu parhorasan. Bagaimana, bere da? Mangurup na denggan, pertama, jadi ma hata sukuan tadi ma torta. Terakhir, terakhir. Dia lah, Pak, dia lah, Pak. Risma ni, Pak. Oh, kayak gini benar, terus. Dua, tolu. Oke, coba gantian, gantian. Oke, ayo sama-sama, sama-sama. Sama-sama. Oke, satu, dua, tiga. Anu, bere, ibebere nami, nyo pika pangaranna sida bah, jalo hamu angka bere na. Sian punguan Silitonga, na. Nyo na. Sian boru Silitonga. Dohot boru, bere ibebere nami, bere ibebere nami, na. Nyo, nyo.